ملكة شغي بقولها ملكة شغي بقولها منى كزادية ملكة شغي بقولها Ah, double. On s'est fait baiser un petit peu. Moi, hein, bien joué Arto. Ah, c'est mal. Mais c'est toi qui parle comme ça, c'est pas nous. Je connais même pas ta vraie voix. Ah non, mais qu'est-ce qu'il prend? Je reconnais. Oh, la vraie voix. Prends bien, Art. Fais du stuff plutôt. Y'a moi, hein, bien joué. Un 2, c'est moi. Ah, y'a du stuff dans les coffres, abruti. Crache en bas. C'est gênant. Oh, il peut, je vais le droit. Ah bah je remonte dans leur dos. Ah non, c'est Mais non, mais venez m'aider, je vous en supplie. Mort. Y'a un mec qui sneak là-dedans, il remonte en sneak, c'est gênant. Ah, J'ai encore les kills, je suis vraiment trop fort. sur moi la team. C'est moi. J'arrive au rôle. Et après. Ah non, c'est ça Oh, je vois des Double, triple. Il y a des zigs. Fais gaffe, Carbou, t'es bien loin. Regarde. Trop fort. Oh merde, à droite la team. Oh, mort. Je suis vraiment ghosté. Regarde sur le côté. Oh, Oh, il je est vais flash. Attention, Brain. Bah non, il a Brain dans le vide. Dans tous les cas. Oh, Ghost Spliff ici. Ouah, j'étais sur le côté, hein. Mais putain. Oh, qu'est-ce qu'ils font? Bien joué, bien joué. 2 hits pour 1. Pomme la team. Je les ai tellement baisés, ces petits fils de pute de noir de merde. Oh, quoi? La team. Pas de Ah. cœur. La team. La team. Je vous jure, vous êtes trop nuls. Oh, j'avais bien tapé, moi. Oh, ils sont 4. Il est revenu. On est 5 même. Rafale. J'ai pas de pommes, j'ai un Ah, cœur. ce que je mets. Bien, vraiment bien. Pas des pommes par là. Je suis sur le biceps, il est one tap. Il est pas one tap, j'ai menti. Je lui mets là, c'est gênant. Ah bah voilà, mérité. Oh, Oh, mérité aussi. Il est mort ou pas? Ah, il est mort. Non, ça c'est dingue. Oh, j'ai fait un truc. Quoi, Le fait t'es encore qu'il prenne un coup, le fait qu'il prenne un coup lag et que j'en prenne un deuxième. C'est du 4-4. Non, moi j'ai pas mis mon deuxième coup là, j'aime. J'arrive. Oh, bien Hip. Bien vu l'équipe, ouais. J'en ai 19. Je t'en drop 2 derrière. Je t'en drop 3 derrière. Ah, je suis retard. je le prends. Double. Oh, bien vu. Oh, Rafale, lui. Ouais. Oui, Ah, bien vu. Il est pas tombé. Bien joué, les gars. Continuez. Ah, Rafale. je vais arracher dessus. On les... Ouais, vraiment, on les a bien baisés. Moi, je suis pas mort. Il y en a un cadre. Oui, nous, fais gaffe, gap. Oh, j'ai raté mon. Fais gaffe. Ils sont en train de lui drop un plafond là, prenez-le. Ah, Double. Encore double. Je gap. 2 hits en plus, je gaffe. Encore un hit en plus, c'est mieux. 3 hits en plus. Ah, je t'apprends. Rafale. Un hit en plus, je gaffe. Encore un hit en plus. un cœur. Oui. Un hit en plus. Ils ont plus de gaffe, moi. Gaffe. D'accord, T'as des Il gars, reste c'est pas 2 carrément. pommes, moi, du coup. On est 3. Tu parles, Zedar. Tu J'en ai parles. plus. Rafale. Oh, il est pas mort. J'ai bien tapé, hein. Qu'est-ce que tu fais encore là? Tiens, derrière, je t'en drop. Moi, je me stuff tranquille en bas, la team. Hein. Et remontez, vous plus pas. Ah, moi, je me stuffais tranquille. Hein. Kilo. Honneur. T'as broc, Carbou. Oh, j'ai arraché dessus encore. Il reste avec son téléphone. Bien joué, Wiz. En souris, elle a bougé. Putain, j'avais été. Ah, je gaffe, gaffe. Bien Bien joué. Tellement blat. Non, vraiment. Oh, je suis mort. Fais gaffe, Wiz. Est-ce que je le recolle par contre? Ah, je sais, mais j'ai. Oh, mais lui, cheat. Il est. Ah, je pris Raph en plus là. Soit j'avais pas de pommes, frère. J'en avais 5. Quadruple. J'ai 2 moi là. Là, c'est bon, la quand je parle de. On commence, on n'a pas le choix. Oh oui, il est mort. Y'a mon 1, bien joué, c'est propre. Je gaffe. Je me fais relais, my bad. Franchement, belle. Attendez, passez des rats, je peux tank, Je suis tellement fort à ce jeu. Il y a Rabat 9 déviés en face. Non. Non, y'a pas rabat.
Non, je pas. Raphaël, il est mort. Ah, il est mort. Mort, je pense. Bon, Hugo. Dinguerie. Normalement, je posais TNT, mais je suis en place. T'inquiète pas. Au revoir. Oh, il est mort. Go, go, go. Ah non. Oh, j'ai le bed. Je l'ai. Ah, c'est bon, j'y ai. Oh, bien joué, let's go. J'ai fait un canon. T'as fait un canon avec ma TNT? Non, mais moi, je l'ai fait tout seul. Mais je l'ai fait tellement vite. C'est nul à chier.